ase kenyo karikia isambuka kutoka ase wadi ya Sensime ye county ya Kisii amenye kuransemeni kubarokane kwe murungane kiendege komiko watakana buna ase kegetambe maega yokuliro ire buna bachikobe kurestima Sensime yo ekraboni gebinyore binge Sensime yembibwate chinguru chomorero nego chinga keche bagote abune mete yestima yabege tu Sensime yo nego yarokane ko nganyo go cha Sensime ya sombogo egento bate beruna batari kuchitabira no nyangake nego baganiri Sensime ya eteneto borai wenseme mu bunge nabo iguno mu MCM kubwatira na sobo amokone kuna amenyi abugokirane kubali chire chiri babete bakurira numure wense ane muna somorero o last mile ojo wonte ko beko go chesi nyombo chonsi Sensime yo egesere juma ojo goto igorre amese mangana majya dipona sanya nyamange amagendera ngo cyesaba na inchi ngati yabo nechipara chingiya ebitacho bya mache yeskuru chingiya nabo go chistima asebinyoro abamenyi be ward ya Sensi kurwase kenyoro gya isambo kegotoka ebunge ya Kitutu Chache North nigo barolekanire bakwe murungere ni oborayi bo mubungo bo Japhet Nyakundi asamali tangoro kulamek nyaga kanyangweso ward ye ne ya Sensi ne kenyoreke gekoro kuisambo una moro jo mugando yo rairega ngago babutabwati umuriro igo batumirwe umuriro mbari kubekirwa umuriro yo kubeku okoro last mile yasiliterie kegusi ngakero montagne ole nabo minute gaseke gusi bono kubuli kuane noko abantu ababuna bakire gati babwati umuriro no umurire president nigo yanyusi ole tema akarenta chiposti paka no ene nyomba yo bunyansi ebe ku umuriro tari bage president yatebete asomuro buli boko na magendero chinsemo aho imeyebunge ywe nigo bagoteba nga yarorekanire gutwara obwanchireri chinsemo aho ne chinsemo chinde gutikara magega umuriro wo kitengane bwekenyureke ne gendege ya kimomoina umuriro ururororo oirirugo kyari ngoto igoro kiposti kya kirororo intu ntobwati muriro nande ngenje yakare kwana abantu bonse nto konyora muriro igonyo atari kora tumuriro ye kyagira akuru muriro asengenje yo gwanjireri ebinyoro bikoro ku 93 bya Sensi ward igo bakolera emerero gera mataratari naende chiposti ko chikobe kuga ochira ga liritongo lyaye ikyagere president yagite sombogo gate batoya gwemerero to me chi location yani ebichichi bitatu bamane chiposti cheito chichi bitatu insingo kikairwa sao tutamanyite nduwana ntuntu bwati morero ekyagera gotola asike misuni omorero onyare koba go tokourwa chiposti cheto chiachiro go chiengoto echiarenge konake iri paka chimomo ino ntutu amago tumunsaiga isambo bono gaki igombu ya moroje gusangane getaseni kyandeze TV niko bagotebanganige kubabera kongu arabukonyoro bokonyi anene chinga kechiri bali no kugania okonene igonye bintu bigwanjereriwe na intu wobaka tomororenga tatu tageti na intu tori kumotaka naende kwanza kenyore bibye itoga anga onde tayo abege tororo okomoirera mangana none kara abantu basirire iga intu tari gotokonya asande iga gokonya gusibana tari boigo ni go bana tokumeti omwa isimi weito twachorete ekera go tuanga ototuma na keregento tari gotoikerani ntu buna goikerani abantu bande omenzana yo niko baba bakwenyero mukya babete bakubika ilyo kwenekya nga bamuisaransiria bisi omweshimiwa Japhet Nyakundi asebono bagotebanga maega yo kwira chikura niga beire gakoborokia omugongo akingo tayo yo mito Japhet tuwa mwanjete tugatenga kare tugatenga nona machento bwati asitoko genda roche ai kenyoro kiaro siaga ai tu abekere tu gaiga una 40 rutore nduanya 40 rwa una bono iga abande bacha baka to 40 rwa binto nande bikayana nyamira ntundo bwati kende yonsi gaiga bone to chaire to bora kintu akimbando totali iko ripoteria getaseni kyaona mbeya Mokiandizi TV kurwase kenyoro gya isambo kikotoke meye ward ya Sensi bunge ya Kitutu Chache North letera nenkoro kwa Dipon Asanya